Завод Кетон кусы 37 азы. Ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты завод райдыдта уадзын полиэтиленӕй арӕзт терефталатон пленкӕ, зӕгъгӕ. Раздӕр дзы пайда кодтой хъахъхъӕнынады промышленность, ныртӕккӕ та конденсаторты арӕзтады. Пленкӕ у бирӕвӕрсыг. Кӕм ма дзы пайда кӕнынц ныртӕккӕ ӕмӕ куыстуаты хъомыс цавӕр у? Нӕ уацхӕссӕг ӕй базыдта. Ацы завод Кетон Александр Сухомлинов кусы, цы бонӕй байгом кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фыццаг рӕстӕг уал уыд электромонтажник. Гыццыл фӕстӕдӕр та сси цехы разамонӕг. Ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты завод райдыдта уадзын полиэтиленӕй арӕзт терефталатная пленка, зӕгъгӕ. Йӕ хӕрзхъӕддзинад абон дӕр нӕ фӕцудыдта, зӕгъы Алыксандр. Нӕ куыст хъуамӕ иттӕг хорз кӕнӕм. Ныр рӕстӕджы мах хуызӕн куыстуӕттӕ бирӕ сты. Уый тыххӕй та уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй ӕнаиппытӕй архайӕм. Пандемийӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахаста йӕхи ивддзинӕдтӕ. Фӕлӕ кусӕм. Раздӕр пленкӕйы пайда кодтой хъахъхъӕнынады промышленности, ныртӕккӕ та конденсаторты арӕзтады. Ацы дзаума у бирӕвӕрсыг, пайда дзы кӕнынц электротехникӕ ӕмӕ тухӕн ӕрмӕджытӕ уадзгӕйӕ. Пленкӕйы спайда кӕнын у ӕнцон, стыр хъомыс ын ис хойрӕгты куыстады. Экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг. Куыстуаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн сӕ хъомысы 50% дӕр кӕронмӕ не ххӕст кӕнынц. Нӕ бӕстӕйы мах хуызӕн куыстуӕттӕ ис 10. Сты не мкусджытӕ. Иу азмӕ рауадзӕм пленкӕйы 200 тоннӕйы. Куыстуаты равзӕрды истори у цымыдисаг. Завод Кетоны йӕ хуыздӕр рӕстӕджыты фӕллой кодтой 800 адӕймаджы. Нырма дзы баззад ӕрмӕстдӕр 70. Алкӕцы дӕр дзы нымад ӕмӕ кадджын у. Зын рӕстӕджы дӕр сӕ уарзон дӕсныйадыл никуы фӕивтой сӕ зӕрдӕ. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.